There niphai kethom arni nelitum Karbi Longri Abirta pen Borpung Longki Hanse LP School ahem an nelitum humri dam. Nelitum hadak humri dam pen school ahem theklok pen nelitum isi ningduk ik an do. Laso ahem pini anke kiru pu anpinlo. Ki la-anchot ta kalilang, laso ahem arpong pen kavik pen chinglok school bench, desk, table, chair, blackboard haihui anta ave. Tebok terai an sitame ahem ingram su anpinlo. Laso ajok penang an luthan abang atum sitame penang an alangtum pen chethan ponpi pen pu sitame nelitum birta longdun. Nelitum laso ahut birta kahumri dam ahut hadak arat atum pen nangpachinidun ateng pulo tangte, chineng kedamtang sitame school osomar atum aphan salak en ponpe. La-anchot ta kalilang, laso havar mate laso school along pini anpin sitame mid day meal pi ponpe pinlang. Alanglitum pen ningduk chepaklang dunsi, nelitum alangtum aphan karju pon ateng pulo tangte, alangtum pachinidun ateng pulo tangte, kedamtang aningkan ahut sitame election ahut party tin sitame laso havar an humri dam pensi alanglitum pikar om epak lapen ok ethanvet pensi alanglitum aphan vote ahui chorek pon. Laso det pen aphi pini an, hai det pen aphi pini an sitame majok abangphu bangphi sitame laso ahavar along humri damde pinlang puta alanglitum nangpachinidun. Longki Hanse arong, non nelitum Karbi Longri Abirta pen dak nanghumrilo, lapen ladak nanghumri pen nelitum theklonglo. Tovar ave, ajat ave pin khangjang lang, development pu ahormu abangke isi ta itum thekpon longle pinlang. La-anchot ta kalilang, nelitum dak theklonglo, laso school pi sitame barak tak lasonsi thekpon long. Sining oi mimi khangjang nelitum school ahem thekpon long sitame along along havar, laso havar nelitum nangkelang ahut ta school ahem ke barak kachingthur pu nelitum thekpon longle, ladak ilidung laso havar kedo het alanglitum aphan lamthe si arjupon si nang si itum chiniponji aphan. Tangte laso school non barak tak laso aphuthak ladak luthan abang vang vang ma? Anut kaprek si natoi. Mane dak ene ari charni si ladak kepathan toi abang inut do. He. Alangli men abangke Harsing Phangcho. Ti si lam thanlang ladak arnivang de school thanbomlo mante? Oh, laso achiklo tarik 1 pensi chenglang bon. Lahe. Te chuneng abangke ekdom ladak ke lo kethanver bo chuneng abangke? Oh, chuneng than, achitim an than pen labangso abangke aphiang no thantedetlo. Lahe. Tangte ladak la exam ahui ke la porikha satlang ahui ke en ma chuneng ante? Porikha satlang pipe. Chuneng ladak satlang en-edet ma osomar atum aphan? En-e. Lahe. Tangte non aphi ante ladak kosonsi admission ke-enlo, satlang pipe pin admission endetlo ma dak ke? Lason jasi klembomlo. Lahe. Admission en-e pensi lapu kitap buhi ronpo, la klem phruphru pu jatlo. Aning hang aling si klem tavedet pu jatlo. Ante ladak osomar atum aphan la uniform ahui lapen kitap ahui ke ronbom ma dak? Kitap ron pen uniform ta ron ke ron ke. Ante ladak an ahui ke pibom ma, la osomar aphan la ba mid day meal anerlo an pipi mati di la, lasi ladak osomar aphan an pibom ma ante? Oh, pipe. Chuneng ta ladak, chuneng si pipe pinlang ladak? Pipe. Lahe. Adorma abang chobomlo, ta an abang pipe la. Tun theklongle. Dak tun abangke. Ladak he. Arnisi tunte pinlang ya lo bo? Tunte la. Ante ladak EM CM atum nanghumri aphan vanglonglo ma arnisi bak? EM CM vangve pinlang dak ke. Ladak he? Arnisi ta nanghumrire pinlang? Humrire. Te nangli ahin pen laso aphuthak ladak nangtum non la ASDC a-government ahut, lapen Congress a-government ahut, lapen non BJP a-government ahut, nanglitum pi pilo avarsai kelongdun ke? Nelitum thang avarsai ta longdunde dak pen ke. He. Te election campaign ahut vang vang ma alanglitum te? Vang tema, la campaign ke vangbom. Ta ASDC che, Congress ahut abang pu musuri pini lason kelongdun he. Musuri longdun, pevung len lahai ajang jini kam ape abang longdun sita lapen abhere abang nelitum longdunde. Tangte non la BJP atum ruling bom ahut non la latum ke pi pilo nang ison bak pi pilo nangpi ke latum ta? BJP ta ave bon. Amuk lang. Amuk lang, kle pinlang nelitum along. Pinlang. Te election campaign ahut alanglitum pi pilo chak tingkangkang ke? Election campaign ahut ke tovar, tovar si delong, delong lapuson tovar develop aphan nangpiji pu jal he. Ta non puta thangta klangkle. La Hanse arong nanglitum don ko-an dolo ante? Phlikep ne doji. Laso ahavar nangtum la kebuche cheng la penang an ningkan ko-an le plengtang ke? Ai, chinine detlo nelitum labang mate. Ningkan ko-an tong do ni. Nangli matha pon ateng mate ningkan 50 60 lason pa kedopo ma? Ningkan 50, 60 le ningkan 60 kedopo. La he. Laso angbong pen nanglitum ladak council pen thangnat kerap ta longle pinlang ma? Ave, nelitum along. Isi nelitum ladak theklong nanglitum te sudet un-edet pon te nanglitum nalo chepon pon ke? Nelitum te lapu dak chelang suroi ansi paroi aja lo. Un-e pute hala chibu charbak po la cheponpo pu aja lo. Lahei. Tangte nangli ahin pen la non council asor aphan nangli pilo choningri dun kangtung ke? Council asor aphan netum choningri dun kangtung te tovar lalo. Ako isi abang ke la rong a-develop aphansi kar-ilo. Isi alam nang-arjulang, nanglitum la ASDC ta longle, BJP ta longle, Congress ta longle, tangte non kevangsi lang election nanglidappo, laso election aphan nanglitum komat aphansi ne vote joksi ning hang lang ta? Netum te ladak nangkeror abang aling aphansi pirongpo pu ya, akeme akiror alingsi netum pipo. La akeme akiror nangkeklang abang aling lote netum ke pipo pu ya. Isi alam nang-arjulang, nanglitum la election jutdet pen aphi ladak belek party atum nanglitum aphan kehumri vangvang ba. Election aphan campaign vangpo, ladet election jutdet pen lote ako aphi ni chihumri atum vangvang ba. EM CM le vangve sitame la workers atum vangvang ma ladak. Vangve. Lahei. Vangve la election la kejor te chilut klippo vangve lo dak abang ke. Lason jalo. Te chu election ahut alanglitum campaign aphan kopi pilo nanglitum aphan lamchak ketekang lapen alanglitum kopi pilo nangtekang hala sur gente. Lamchak ketekang mo pen ateng lo la ali nangpiji. Pen kopima la nangtum kenangji aling mo nanghang lote nangpiji lasonsi netum aphan chechak kanglo ta tovar nangpaklangkledet ma netum along ta ingsamri dokoklo. Le election campaign abang ahut nanglitum hala chuhet election, MAC election ahut hedi. Nanglitum pine la kecho jun ason mate peri ason pine nangtekang ason do ma lang te atum? Oh, la BJP ahut abang ok esan nangpi pen ako pe ta nangronbom. Pe thepo penang an ronlo. Te la BJP asorkar atum non la ruling bom atum la pe epak lapen ok ethan vet pensi nangtum aphan paroi detlo bo. Lapu ajatlo jo. Alam abang ke. To, lake isi ning duk alam, non BJP sorkar atum la alangtum kechipindak, alanglitum kipu ateng pulo tangte Karbi Anglong develop pinlo, chingthurpiklo pu. Lasi non itum theklongdaklo, BJP asorkar atum ok ethan lapen pe epak pen alangtum vote kecherek pon pu abang ke laso Hanse arong, la Borpung Hanse arong pen alanglitum nangpachinidaklo, alanglitum hula suhut election campaign ahut vanglo, lapen ladak party ok ethan than pacholo, lapen pe ron ron lo kangponlo, la-an pensi alanglitum paroi detlo. Laso havar aphi angdo alanglitum nangchelanglepin, mate laso havar alanglitum panungkuk. Lason, alangtum laso havar ason, laso havar Hanse arong aphan alanglitum panungkuk, mate alanglitum chitingnedet asonsi mandetlo. Non ilitum isi ning duk alam ke labang henlo. Laso school ahem nelitum thekponlonglo. Ahem ke barak. Repairing pu ke non pen ajuk kalilo. Le ahem ta itum thekponlonglo, ahem ta avepin, anghap ave. Ladak ta paisong ta ave, pais ingkai rai chot. Sitame isi ning duk alamlo. Karbi Anglong Autonomous Council along kuti kuti atangka aningkanvang repairing aphan nangle, aningkanvang school development aphan tangka nangle. Lahai tangka konatsi kedam laplo? Jongsi lahai school ahem jongsi repairing pon nangpe pu tangte repairing atangka ke konatsi kelut laplo? Non isi ning duk alamlo. Methang Karbi havar kedovek ahavar, laso havar along pini an sitame ladak chuneng sita lo than thepin, lapen peneng sita lo than thepin, mid day meal pu ke arnisi ta pipepin, mid day meal kopi ahormulo pute laso havar alanglitum chemanghuset anpinlo. Lasi isi ning duk alamlo laso havar aphan, isivet school kedo ladak havar arong, Hanse arong aphan osomar atum aphan pini an sitame school kethan ponpelang, chuneng de sarlang kepon le ke-en ponpedet ajok. Tangte lahai osomar aphan non alanglitum dak pen kheloving alanglitum toi tong pon khedetlo. Laso school mas alanglitum ton pronglo. Laso sitame than abang kavedet ajok, mate than abang kachevangvedet ajok, alanglitum ke laso ahavar osomar ke akai nahokdet asonsi mandetlo. Laso akai ke nahok, komatlo adai ke-enpo, komatlo laso archak enpo. Tangte ladak education EM atum, mate la education, la council kedo education department atum, alanglitum lahai than abang aphan alanglitum adai en unji ma, tangte alanglitum aphan latum aphan sodak pen ingsai thekji ma? Isi ke ilitum chemanghu meme alam ke labang henlo, education department atum penang an alangtum penang an tangka panahok dolo, rong rup alangtum pachingthurpo pu, kitap haihui keron pon dolo, voiphit sitame laso havar along, atok atok Karbi havar along, pini an sita kachingthur asai ilitum thekponlonglelang, non ilitum thekponlonglo lasak, ilitum thekponlong sitame ilitum mekhri jangring anpinlo. School haihui kedoji, osomar kangni jum kalilo, chainong hisi doronglo, arpong avedetlo, anghap avedetlo, lasi lasonlo putangte, kosonsi latum ta lo kethan pon theklo. Isi ning duk alamlo, ladak nonpu an sitame kuti tui atangka, la development aphan, school development aphan, school scheme aphan, repairing aphan, new construction aphan, kuti kuti atangka nanglebomlo, lapen laso atangka ta lapusi padambomlo. Voiphit sitame ilitum thekponlonglo non. Kaprek kaprek havar along, inglong atok ali Karbi havar kedo, inglong arat atum pini an sita osomar atum kipurhi pu abang ke panungkuk asonsi mandetlo. Lasi lahai osomar atum aphan komatlo adai ke-enpo? Isi ilitum Batai batai ilitum social media along sitame thekponlonglo, osomar atum aphan sai jokje alanglitum akhelo khelo Nagaon tho kaprek kaprek havar an toi toidunlo, hadak pen parok atum aphan lahai osomar atum aphan kachenek kehlo dolo, mane kithi kejang mate hem kachelele te dolo, lahai komatlo kechokche ke. Non itum non laso apor, nelitum laso klardak alam non kechini pulo tangte nelitum thekponlonglo. Sai jokje alanglitum upai avedet sitame alanglitum akhelo an chetoidun nangkok lahai osomar aphan, lahai osomar aphan chetoidun pen alanglitum hadak kithi kejang sitame alanglitum bita chelongle set an se dokoklo. Lasi non ilitum non chipume alanglitum ta sai jokje lahai osomar aphan angtan pen toidun nangkoklo. Lasi lahai aputhak kesung keboi pajok aphan council atum pilo archak pidun thekthelo ma, council atum alanglitum rapdun thekthelo ma, Karbi ajan aphan ilitum lahai jongsi cherapdun thekthe putangte Karbi atum konak masi develop dopo. Osomar atum jongsi kepuri ave putangte alanglitum amek jongsi thon thekthe putangte council asor atum development pu kechipu abangke ilitum develop unlo pu kechipu thekthedetji. Rongsopi along jongsi alir alon kipichot hadak havar atum si rongsopi kedo atum si jongsi kethek kere chot putangte rong rup kedo atok ano do aphan jongsi ingthur pon thekthe putangte Karbi arat atum kosonsi chingthurdun thekpo. Ili chipudun me Karbi havar atum ke inglong atok kedo si ke-ong, rong rup alus ado si ke-ong, lasi halahai avar jongsi ingthur pon thekthe tik kengte ilitum Karbi Anglong chingthurdunlo puke pun-e athe ke-ongdung Karbi arat atum ke inglong atok ano alongsi ke-ong, lasi ilitum chijinso nangji. Pini an abangke ilitum ladak klardak amhor ilitum thekponlonglo, ladak table isi ave, chair isi ave, blackboard isi ave, anghap isi ave, lapen ladak barti barso chi ahem ta ave, adung arai apirthe bes ingrap thip, ladak phurui doji, ladak ajajat api doji, osomar atum kosonsi ladak anti kacharli haipo. Lasi laso aputhak tongsekot pen council atum alang sitame Karbi havar mate Karbi arat aphan kachinghon ra, Karbi osomar atum kethekji aphan alangtum bor-i pon ra, laso havar aphan alanglitum kangthur pon akenangsotlo.